Guys, kita mancing lagi. Banyak anggota hari ini ya kan. Mantap, airnya lagi berbandi guys. Oke. Sabarlah, apa itu? Oh, sama Scott. Iya, nggak apa-apa, ngajarin dulu. Iya kan? Dul. Nyangkut ini. Nyangkut. Oh, dibuat sangkut. Nyangkut ini. Dibuat nyangkut. Wah, nyangkut wah. Dibuat nyangkut. Awas, masih ada ikannya? Ih. Masih ada? Masih. Ngelawan, nah. Nanti tarik dalam lubang. Nyangkut ini. Biasa yang parah ini itu. Narik. Oh. Masih nyangkut. Ah kan? Tahu kan? Karena udah tahu. Terlalu pinggir kan. Pokoknya kalau narik itu berat itu. Udah tahu lah ini. Ambil aja ambil. Untung nggak dalam. Enak itu. Cok, enak ya ini. Wes, ngeri kali, Pak. Iya. Wis. Jelas ya? Oh. Aduh, jadi nggak enak kayak gini. Aduh, warna apa nih, Man? Oh. Warna apa nih, Man? Di depan belakang aja nih. Warna apa nih? Kalau duduk kali ya. Warna apa? Langsung marahan gitu ya. Oh, gitu ya. Udah habis mentok itu. Oh, masih hal yang sama. Alhamdulillah. Kita makan ini aja. Biar aja yang ini. Hah? Oh, kerapu. Kerapu teko. Awas atasnya. Duri semua atasnya, Pak. Duri semua atasnya. Ini apa nih? Teko. Ini nih pakai ini nih. Pakai tang. Mau dimakan? Makan itu enak itu, daging semua itu, Pak. Serius, mantap itu. Oh iya. Oh iya. Gas, tarik. Mak, apa Pak ikannya? Lepat. Ih. Mak, kerapu. Mantap ya kan? Wis Le. Mantap Le. Wih. Mantap ya Le. Nah. Jadi mau pindah juga nih. Wis. Kerapu kan Le. Aduh, memang gacor kali kayaknya pancingnya. Masuk dalam sini. Le, sini dulu Le. Coba tengok dulu. Mana? Sini, Pak. Sebelah sini, Pak. Itu bawa batang-batang. Mantap kali, Pak. Coba tengok. Nah, ini nikmatnya Dapat. kalau mancing bareng-bareng ya kan. Kecil dia, banyak. Nah, makan dulu, guys. Hah? Oke. Besar itu. Guys. Ngambil ke rumah. Wih, serius, Pak. Apa ini? Dapat strike. Wih. Wah, udah double strike aja. Wih, apa, Le? Wah, ini macam Betul-betul sedikit. Sabarlah. macam lele jumbo nih kayaknya nih. Wih. Wah, macam-macam kayaknya. Macam lele tukar pancing dulu enggak? Iya, tukar pancing enggak? Tukar pancing. Oh, enggak, Pak. Enggak, grot. Alamak. Tai lah. Macam betul-betul. Jelas ya. Oke. Mana, Pak? Double? Ya. Double strike. Isi ya. Nah, nih. Gitu ya. Oh. Boleh. Gas lah pokoknya. Sabaruan. Iya. Woi, akhirnya ya guys ya. Geter-geternya boleh. Akhirnya guys, gitu kan. Wih. Ada patilnya juga dia. Usat. Bahaya tuh. Awas. Pusat kau lupakan dia. Ya, nice. Ya itu. Grot lagi kayaknya. Ikan apa guys? Oke lah, alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Mantap. Yang penting disyukurin aja. Penting strike katanya. Iya enggak?
Hah? Iya nggak? Apa? Hah? Is besar kali pun. Ngeri. Pak. Kita berdua aja deh, Pak. Iya. Bagi-bagilah. Iya, berbagi lah. Mana ini? Ya kan bagi-bagilah. Oh, kena punya aku. Busuk. Kaci. Cermin. Wih, enggak fit. Wih, Pidi. Mantap cermin ya kan. Wih, akhirnya kan. Itulah. Wih, mantap. Nah, itu dia. Punyaku di Beda ini. 9 enggak? Hah? Hah? Tempatnya beda. Oh iya. Pusat. Pusat kan? Nice. Borongan dua-dua. Iya. Apa, Le? Apa tuh? Wih, apa nih? Wih. Wih. Mantap ini kerapunya. Gas. Inilah contoh masyarakat jangan buang sampah sembarangan. Us. Gas terus. Wis. Usat kau lupakan kata dia, Pak. Mari lagi kayaknya. Kan. Oh. Mari putih. Lepas lagi, Cok. Oke, strike lagi kita, guys. Nambah ya. Oh, alhamdulillah. Terus. Double ya kan? Nah, ini dia. Oke. Oke, strike lagi kita, guys. Oke. Siluet langsung. Cakep sunsetnya. Oke. Guys, mana? Oke guys, assalamualaikum, selamat sore. Ini kita Hasilnya. baru balik nih ya. Alhamdulillah nggak boncos ya. Oke guys. Oke Guys, ini kerapunya. Inilah babon-babonnya ini ya. Ini kerapu. Maskotnya ini. Nice. Iya. Ya wis. Ini dia baru mantap. Nah, itu dia. Maskotnya ini. Guys. Kerapu. Berat-berat. Oke ya.